Ndi nthawi ya Nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Bungwe la National Food Reserve Agency lili ndi ngongole yokwana 1.3 billion kwacha. Chiwerengero cha madera a phungu sichitsika pamene ntchito yogawanso maderawa yayamba, ndipo mnkhani zina anthu akhungu la chialbino apereka mwezi umodzi kuboma kuti likonze mavuto awo. Tili ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati likukanika kubweza ngongole yokwana 1.3 billion kwacha. Bungwe ili lanena izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi akufotokoza. Bungwe ili lapempha boma kuti awathandize kulipira ngongolezo. Wapampando wa bungwe la NFRA Dennis Kalekeni wati ngongolezo zikuchokera pa misonkho imene amadula anthu ogwira ntchito imene mapita ku Malawi Revenue Authority MRA, komanso mabiro osiyanasiyana ndi ndalama za pensioni zimene amapitisa mabungwe osiyanasiyana. Iwo ati ngongole zina zikuchokera pa mchitidwe umene bungwe limalandira anthu ozagwira ntchito kuchokera malo ena. Kuwela kwathu kudzagwira ntchito tinapezana ndi zovuta zambiri. Zina zazoona kuti management imatha kumagwiritsa ntchito ndalama imene ingafunire pa zinthu zina osati zinthu zimene zapangidwa budget. Management imatha kumabweretsa anthu adzagwira ntchito kunoko ndi kugulanso zina zipangizo mopanda kutsata malamulo. Tinaonanso kuti pena management kumatachita hire space ya malo otitizika pochimanga pamene space silimatani silimaifuna ani drama tabereka kumene. Tinaonanso ndithu kuti bungwe pena pake kumagwiritsa ntchito kumathandiza chipani kumapereka drama kumeneko kuti metachita ndi kuyimitsa zonsezo, kuthetsa zonsezo mkati mwa ndimemo anthu ena ndithu ayimitsidwa ntchito. Mmodzi mwa akatswiri za ulimi mdziko muno Tamani Nkhonovula wati boma likuyenera kuti lithandize bungweli polipira ngongolezo. Iwo ati ngongolezi zikupereka chithunzithunzi choyipa za mmene ntchito imayendera ku bungweli. Mneneri ku nduna wa zachuma Williams Banda ati boma limapereka ndalama za ngongole zokhazokha zimene azifufuzanso. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati chiwerengero cha mipando ya aphungu ku nyumba ya malamulo sichitsika kuchoka pa 193 pamene layamba kuunika malire amadera aphungu komanso makhansala mdziko muno. Polankhula pa msonkhano ophunzitsa anthu za ntchitoyi mu mzinda wa Mzuzu, anthu ena anati kukula kwa madera a aphungu monga mzinda wa Mzuzu kukulepheretsa kuti chitukuko chizichitika mofanana ndi madera wena. Feston Malekezo ali nawo kumaphunzirowa. Pa msonkhanowu panali atsogoleri osiyanasiyana azipaniza ndale, akuluakulu ena kuchoka ku khonso la Mzuzu, akuluakulu kuchoka m'madera osiyanasiyana komanso nthumwi ku mabungwe osiyanasiyana mu mzindawu. Poyankhula kwa anthuwa, wapampando wa bungwe la MEC Justice Chifundo Kachale anatsindika kuti cholinga chokonzeranso malire amadera aphungu komanso makhansala ndikufunanso kuti chiwerengero cha anthu ovota m'madera aphungu chikhala ofanana m'madera monse. Akachale kenaka anauza anthu amene anali pa msonkhanowo kuti alembere bungweli maganizo awo amene ntchito ingagwiridwire zimene zithandizire bungweli pa ntchito yokonza malireyi. Cholinga chathu mu msonkhano wa lerowu kwakulu kunali kuwafotokozera kuti ntchito iyi sitingoyigwira ngotsatira maganizo anthu aku Mzuzu chabe, koma kutsatiranso malamulo amene ali section 76 ya constitution yomwe imanena kuti pamene mukugawa ma constituency nambala ya anthu amene angathe kuvota izikhale yofanana ku ma constituency onse, ndipo zimene zonse zimatsatiranso kuchulukana kwa anthu mudera, population density, kapena mmene anthu angathe kuyendera muderalo, malire amene amakhala chifukwa cha chilengedwe, komanso malire amene anakhazikidwa ndi aboma. Akachale amene anali ndi makomishona ena a bungwe la MEC komanso akuluakulu ena ku bungweli anati ripoti yomalizira ya ntchitoyi izaperekedwa
mwezi wa Disemba chaka cha 2022 ndipo izatumizidwa ku nyumba ya malamulo kuti akayivomereze. Poyankhulapo za msonkhanowu, mfumu ya mzinda wa Mzuzu, kansala Kondwani Brian Nyasulu, anati ndondomeko yokonzanso malire amadera a kansala komanso aphungu yachedwa ponena kuti ndiyofunikira kwambiri. Chifukwa panopo mmene mwamverera anthu akudandaula constituency imodzi ndi 15 wards sizikugwirizana ndi population imene ili Mzuzu currently. Tikudziwa kuti exercise iyi inapangidwa kale ma 1990s koma panopo ndi welcome development chifukwa tikawonjezera ma constituencies ndi ma ward zitithandizatu kwambiri because ndiye kuti zitukuko nazonso tuzibwera tuzambiri. Malinga ndi lamulo, ndondomeko yokonza dera la kansala komanso aphungu imafunikira kuti zichitika nzaka zisanu zilizonse, koma nthawi imene inachitika komaliza ntchitoyi mdziko muno ndi chaka cha 1998. Anthu akhungu la Albino auza unduna wa zamdziko kuti ukhale utapeza mayankho pa mavuto amene akumana nawo pasanathe mwezi umodzi. Gulu la anthuwa lati ngati sizichitika likachita mbindikiro ku maofesi a undunawu. Matthews Kasanda akutipatsira ripoti. Malingana ndi kalata yomwe asayinira ndi mtsogoleri wa bungwe la APAM, Ian Simbota, anthu akhungu la Albino mdziko muno ndokhumudwa ndi imfa ya mmodzi mwa iwo, Ian Muhama. Amuhama omwe amakhala mu mzinda wa Blantyre adasowa pa 15 August chaka chomwe chino, ndipo pambuyo pake anapezeka atamwalira ziwalo zina zitachotsedwa. Bungwe la APAM lati likukhulupirira kuti Amuhama adachita kuphedwa mwankhanza komanso kuti apolisi akhala kubisa chilungamo pa nkhaniyi. Asimbota ati apolisi atapeza thupi la Amuhama adalikwirira mwachinsinsi wopanda kudziwitsa abale ake amalemuwa. Mwazina, bungwe la APAM lapempha nduna yoona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda kuti alowerepo pa nkhaniyi. Bungwe ili latinso boma likuyenera kubwera poyera ndi kuchitapo kanthu poonetsetsa kuti anthu omwe ndi khungu la Albino mdziko muno akutetezeka. Koma Banda afotokoza kuti boma la mgwirizano wa tonse likuyika chidwi chake poteteza anthu omwe ndi khungu la Albino mdziko muno, ndipo ayitanitsa mkumano posachedwapa kuti akambirane ndi atsogoleri a bungwe la APAM. Ife ngati kunduna tawayitana apolisi kuti timve chachitika ndi chani, ndipo ngati kunali kunyalanyasa kapitiriza ntchito ndi kuti amene anyalanyazawo ayankhapo pa zochitikazo, chifukwa ife sitisekerera kuti anzathuwa apitiriza kukhala moyo wachiopsezo. Anthu akhungu la Albino mdziko muno akhala akuchitidwa chipongwe, ena akhala akuphedwa, pomwe ena akhala akuvulazidwa. Detective wa polisi Ayota Mbanda wamaliza kupereka umboni wake pa mlandu okhudza ochita malonda a Zamir Karim komanso mmodzi wa akuluakulu a Ecobank a Victoria Chanza amene akuyankha mlandu ofuna kubera Ecobank ndalama zokwana 150 million kwacha. Banda anatsimikizira bwaloli mu mzinda wa Lilongwe kuti Karim analemba kalata ya chinyengo imene anati inachokera ku polisi kupita ku Ecobank yowaloleza kukongola ndalamazi. Taonga Sabola aindi ripoti kuchokera ku bwalo la milandu. Detective wa polisi Ayota Mbanda anauza bwalo la milandu kunena kuti pamene ankafunsa mafunso amene anali mkulu woyang'anira zachuma ku Malawi Police Service Malemu Innocent Bonoman, iwo adauza kuti kalata imene Karimu adapititsa kukatengera ngongole ku Ecobank sidachokere ku ofesi ya polisi chifukwa chakuti idalibe chidindo choonesa tsiku. Malingana ndi Banda, banki ya Ecobank idalepheranso kupereka kwa amatekitivi wa kalata ya original yochokera ku polisi kupita ku Ecobank yololeza Karimu kuti atenge ngongole ku banki. Ndipo mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni ati mbali ya boma ibweretsa mboni ziwiri zowonjezera pa mlandu. Akayuni akufotokoza amene zinayendera mbwalo la milandu lachitatu kumasana. Mboni ya boma omwe ndi apolisi amaperekera mboni wawo kumalizitsa kuti chifukwa chimene anthuwa anamangira ndipo chifukwa chimene zikukafukufuku awo anapeza kuti akuyenera kuti amanja anthu amenewa, ndipo apereka mboni wawo kuti zikalata zomwe anali nazo zomwe anafufuza iwo kupita ku banki kubwerako ku banki zimasonyeza ndithu kuti umboni wawo umakhudza ndi anthu amene ali bwino.
Akarimu komanso achanza anamangidwa pa 12 Novembala chaka chatha powaganizira kuti adagwirizana zobera banki ya Ecobank ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha. Oweruza milandu a Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa ayamba kayimitsa mlanduwu kufika pa 17 September chaka chino pamene mbali ya boma izabwerese mboni zake ziwiri. amene akuyimira mtsikana amene anamugwiririra wa polisi a Chikondi Chijozi wati wapolisiyu a Andrew Chigaga ndi munthu oyipa amene akuyenera kuti ande chilango chokhwima. Achijozi anena izi pamene amapempha bwalo la magistrate mu mzinda wa Blantyre kuti nkhani ipite ku bwalo lalikulu la milandu kuti bwaloli likapereke chilango. Thomas Kachere wakhala akuitsatira bwino nkhani ndipo akufotokoza. Achikondi Chijozi ati ngakhale kuti Achagaga ndi apolisi anaonetsa moyo oyipa pomugwirira mtsikanayu kawiri komanso kumumasula ndi kukamusiya mtawuni nthawi yotayika. Achijozi ati Achagaga sanafuna kuonetsa umunthu pamene kafukufuku anali mkati, kotero ndikofunika kuti chilango chichokere ku bwalo lalikulu la milandu. Monga tikudziwa kuti wa polisi amene yoyo anagwirira mwana mu police custody kawiri, and chifukwa choti zimene zizi wachita ndi wa polisi amene wapanga kubwereza ali akugwiritsa ntchito mphamvu zake ngati wa polisi, tinaona kuti imene inali nkhani yofunika kuti khoti litapereka chilango chachikulu kuposa imene khoti imene inamva nkhani ingapereke. Fa khoti imene inamva nkhani mphamvu zake zikuchepera kulekeza 14 years, kutanthauza kuti atatiwa mmange sentence yayikulu imene angapereke ndi 14 years. Koma tikaona imene makhoti akulu akuperekera zilango panopa kumakhala zilango zazikulu kuposera 14 years. Then ndifake tinaona kuti ati apemphe abwalo kuti khoti lalikulu likawunikire kuti kodi chilango choyenera chingakhale chotani, chifukwa sentence yayikulu imene munthu angapatsidwe pa mlandu ogwiririra ndikuti nayenso akaphedwe. Oweruza milandu asoka banda anayimisa nkhaniyi mpaka lachiwiri pomwe adzapereke chigamulo chawo pa pempholo. Achagaga anapezeka olakwa pa mlandu ogwirira kawiri mtsikana yemwe anali mchitolokosi cha polisi kulimbi, ndipo pakadali pano ali ku ndende yachichiri kudikira chilango. Akuyimira boma pa nkhaniyi ndi a Trevor Mphalali, a Ruth Toko Kaima ndi Achikondi Chijozi ochokera ku Center for Human Rights Education Advice and Assistance CREA ndi Southern Africa Litigation Center SAC. Bungwe la Roads Authority lati ntchito yokonza misewu ina mu mzinda wa Lilongwe iyamba posachedwapa. Olankhulira bungweli Aposha Kajanga wati akufuna nthawi kuti apereke bwino tsatane wa ntchitoyi. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Malingana ndi kalata yomwe Roads Authority yatulutsa, bungwe lilikhala likukuza komanso kukonza ina mwa misewu mu mzinda wa Lilongwe. Bungweli lati posachedwapa likhala likuchotsa zikwangwani komanso mapayipi amadzi m'malo momwe ntchito igwiridwe ngati njira imodzi yonetsetsa kuti ntchitoyi yagwiridwa mwachangu. Ofalitsa nkhani ku Roads Authority Aposha Kajanga anapempha nthawi asanayankhepo pa tsatanetsatane wa mmene ntchitoyi igwiridwire. Mukuona nkhani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani nkhani posachedwapa, musadalikire. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe. Bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli ma new light ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzadzionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe mwatigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna.
mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shop yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cashbuild, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. Takulandirani mmene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Inkosi mapirawo ya mboma la Mzimba yati anthu ozungulira mgodi wa Kanyika savomera kuti kampani yokumba migodi ya Globe Metals and Mining iyambe ntchito zake isanapereke chibuta misozi kwa anthu amene akhudzidwe ndi ntchito ya mgodiwu. Sabata yapitayi boma linapereka chiphaso ku kampaniyi kuti iyambe kukumba niobium ku Kanyika ngakhale anthu anatengera kampaniyi ku bwalo la milandu kamba kosapereka chibuta misozi pa nthawi imene imachita kafukufuku wa ntchito yoti iyambepo kukumba miyalayi. Samkalimira wadza zambiri. Mfumu yaikulu mapirawo yati anthu kudera lake akufuna kuti mgwirizano wokhudza chitukuko kwa anthu omwe akudzakumba migodi uyambirire potengera malamulo okhudza ntchito za migodi, ndipo anena kuti izi ndi zofunika kwambiri kwa anthu. Mfumuyi yati anthu kuderali adzakhala okondwa ngati pachitikenso kafukufuku wina wokhudza mmene alandirire chibuta misozi chawo, ponena kuti anthu kuderali akhala nthawi yayitali akungokhala ndipo samachita ntchito zachitukuko. Pakufunika so tikhale pasiso tipange plan kuti compensation izayenda bwanji. Kodi titengere ma details amene analembedwa kale aja mu 2012. Kodi titengere ma details ma figure amene tikapese panopa. Chifukwa chimene watsikira pasi maybe zifukwa mazina ndi zimene zozo ndizonena kuti anthu amene anasokonezedwa. Si chinthu chonena kuti mmene aperekera license ndikaliziki ngati tukakumba mbewa yayi kuti yo zili apa mbuli wakati apa tsikani mambuli tendando kuba iyayi. Izi zinthu za ndondomeko zofuna tikhale pasi tikhale bwino bwino kulongosora. Ndipo ikhale mmene tikupita ku win-win situation. Boma lipezeko kake, investor apezeko kake, community so ipezeko so kake. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Global Metals and Mining Limited Navire Haxham anati akudziwa bwino lomwe kuna kuti kampani yawo ikuyenera kutsatira malamulo a dziko lino pa nkhani za migodi, ntchito yomwe akhala yakuyamba kuderali. Haxham anena kuti anatenga nthawi yayitali asadayankhulepo pa nkhani zokhudza chibuta misozi kwa anthu akuderali kamba kuti akuti anali asanapatse chiphaso cha ntchito za migodi. Mmodzi mwa akuluakulu ku Livingstonia Synod Church and Society pa nkhani za migodi apo Mvula anati iwowa ali ndi chikayiko ngati kampani ibweretse kusintha pa nkhani za chuma mdziko muno. Ntchito za migodi zomwe zichitike kudera la Kanyika akuti zizitulutsa matano okwana 3000 a niobium komanso 120 a tantalum, ndipo ntchitoyi igwirika kwa zaka 23 komano kuti iyambe ifuna ndalama zokwana 200 million United States dollars. Apolisi ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre amanga anthu awiri atapezeka ndi katundu amene akumuganizira kuti anachita kuba. Ofalitsa nkhani ku polisi ya Limbi a Patrick Musa wati awiriwa akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa kukayankha mlandu wothyola nyumba. Thomas Kachere akufotokoza. Ofalitsa nkhani za Limbe Police a Patrick Musa ati awiriwa George Henderson wa zaka 36 komanso Mike Uloko wa zaka 30 anamangidwa usiku wa pa 24 August 2021 ndipo anali pa mndandanda wa anthu ofunidwa ndi apolisi. Ya polisi yathu makamaka akuno ku Bangwe akwanitsa kugwira anthu awiri amene tikuwaganizira kunena kuti akukhudzidwa ndi milandu yosiyanasiyana yothyola ndi kuba imene yakhala ikuchitika kuno ku Bangwe makamaka ku Mthandizi ndi kwa Mvula uko. Anthu amenewa
ndi a George Henderson azaka 36, a Mike Uluko azaka 30, ndipo anthu amene wawa amene ndikunena pano apatsidwa kale milandu yawo yothyola ndi kuba. Apolisi athu aso akwanitsa kupeza katundu kwa anthu amenewa amene akumuganizira kunena kuti anabedwa. Katundu amenewo ndi monga mapulazima, TV screen amenewo alipo 7, komanso maspika, mahome theater, mamonita, makompyuta, mawayiresi, masabufa ndi katundu wina osiyanasiyana. George Henderson amachokera m'mudzi mwa Mamadi, mfumu yayikulu Machinjiri m'boma la Blantyre, ndipo Mike Uloko amachokera m'mudzi mwa Mamera, mfumu yayikulu Mabuka m'boma la Mulanje. Amene angomusankha kumene kukhala moderator wa sinodi ya Blantyre mu mpingo wa CCP, mbusa Edna Navaya wauza abusa anzake kuti asayembekezere kuti aziwakondera mukagwiridwe ka ntchito chifukwa chakuti amusankha pa udindowu. Mbusa Navaya walowa m'malo mwa mbusa Masauko Mbolembole amene nthawi yake yokhala pa udindowu yatha. Isaac Salima wadza ndi ripoti ili. Anavaya amene ndi mpingo wa Baraka CCP adapeza mavoto kwana 263 ndi kugonjetsa a Lighton Kilowe amene adapeza mavoto 156. A Ernest Mpate awasankha kukhala wachiwiri kwa mbusa wamkulu wa sinodi atapeza mavoto kwana 104, pamene a Baxton Maulidi ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi pamene apeza udindowu ndi mavoto kwana 226. Atatuwa awasankha kudzera pa msonkhano waukulu umene udachitikira mu mzinda wa Blantyre. Iwo alowa m'malo mwa Masauko Mbolembole amene adali mbusa wamkulu, komanso wachiwiri wawo a Miriam Chipeta Banda ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wakale wa sinodi Amoyenda Kanjerwa amene nthawi yawo yokhala pa mpando yatha. Poyankhula pena mawolumbirisa, Anavaya adapempha abusa anzawo kuti asayembekezere kuti iwo adziwakondera kamba kakuti adawasankha pa udindowu. Tinene choncho molimbika kunena kuti pamene tikukamba za matrasifa amene mwandivotera musaone kuti mwina ngati pano patalowa muyembekezere trasifa ayi, mwakhalisa tinagwirizana. Tili ndi nthawi imene mbusa amayenera kukhalira, chonde musatifinye pa khosi, tiyeni tingodikirira. Ndipo tinene kuti matrasifala ineyo kapena awa ndi akwathu. Ndipo poyankhulanso pa mwambo omwewu, mlendo olemekezeka a Tom Pinganjira adapempha sinodi kuti iwunikire kwambiri pokonzanso mpingowu osati kuyang'ana kwambiri za ndale. Mlembi wamkulu wa sinodi ya Blantyre mbusa Billy Gama adapempha atsogoleranso panowa kuti akhale moni wa mpingowu. Anthu azindikire kuti sinodi ya Blantyre chikhalidwe chake nchonena kuti msonkhano umene tikusankha deputy general secretary sitimasankha general secretary ayi, pamene msonkhano umene tizasankhe general secretary sitisankha deputy general secretary. Chifukwa choti awiri awa, general secretary ndi deputy, ndi anthu amene amakhala full time mu office, wina chief executive, wina deputy chief executive, ndi amene amasunga record yonse ya synod. Msonkhanowu adawukonza ndi mutu wakuti kukonzanso mpingo wa CCP mu Blantyre synod pamodzi pothandizidwa ndi Mulungu. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la National Food Reserve Agency li ndi ngongole yokwana 1.3 billion kwacha. Chiwerengero cha madera aphungu sichitsika pamene ntchito yogawanso maderawa yayamba. Ndipo nkhani zina, anthu akhungu la chialbino apereka mwezi umodzi kuboma kuti likonze mavuto awo. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khani motalikana ndi anzanu, komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso muteteze anzanu ku COVID-19. Muna indine Ronald Mpaso, pitizani kuonera wairesi yakanema ya Times.
Keep your eyes on the prize. Eyes on the prize. Eyes on the dream. Eyes on the dream. Eyes on the scene. Eyes on the scene. Eyes on the scheme. You gon' need eyes behind your back to see who's got your back. Who's got your back? As a matter of fact. As a matter of fact. If you want